Hjartanlega velkomin í föstudagsþáttinn. Nú kvönnin svo sannarlega komin í vasan. Og til mín í þáttinn koma margir góðir gestir. Fyrst komin til mín Sandra Mjöll Jónsdóttir Búk. Hjartanlega velkomin. Búk. Já, takk fyrir. Takk fyrir að gefa tíma til að koma. Þú ert upptekin kona, mætti segja mér. Já, ég hef einstakt lag á því að koma mér út í alls konar verkefni sem að hérna þar síðan að leysa á einn veg að annan. Já. Þú ert hérna frá Akureyri, ekki satt? Jú, ég fætt á uppbyggðan hérna Akureyri og gekk hérna í grunnskóla og hálfan menntaskóla áður en ég flytti suður og hélt mín líf áfram þar. Já, þú varst ástfangin og gasti ekki alveg hugsaðir að vera hérna heima á Akureyri meðan ástin var í Reykjavík, var það ekki svoleiðis? Jú, jú, það var ekkert annað hægt, sko, að búin að finna hérna drauma prinsinn og þá 15 ára gömul fyrst, elti hann síðan suður þegar hann fór í læknisfræðina og við erum ennþá saman í dag, við erum gift, þannig að þetta hafa verið, var góð ákvörðun á sínum tíma. Var rétt ákvörðun, já. Þú sagði mér að þú hefði eytt svolítið miklum tíma í þessari byggingu, hreinlega. Já, í þessari byggingu var tónlistarskólinn á tímabili og ég var mikið að læra að spila á píanó og það var svona mín ástríða í æskunni. Eitt í gífulegum tíma í að æfa mig og mæta í tíma. Og stendir bara langt, ætlaðir ekki bara að vera píanóleikar eitthvað svona? Jú, mér langaði að læra bókmyndir og píanóleik. En það náttúrulega kannski þannig að þegar ég hef tek einhverju svona, alltaf að gera eitthvað, þá tek ég það alla leið. Þannig ég bara æfði mig 5-6 tíma á dag, það komst ekkert annað að. En svo hitti ég þennan dreng sem ég varði alltaf suður og fetaði þá vísindabrautina. Og þú varst líka eitthvað að reyna að ganga í augun á honum, hann var eðlisfræðibraut eða hvað? Já, já þegar ég kynnist honum þá kemst ég að því að hann kynntur fyrir mér þannig að þetta sé maður sem sé rosalega klári starffræði eðlisfræði. Og sjálfsögðu fannst mér það mjög ótrúlegt að einhver gæti hugsanlega verið góður í starffræði. Það var ekki eitthvað sem að mér datt í huga væri til, þannig ég varð að hitta þennan mann eða þennan dreng. Og hérna, svo kynnist ég honum og kemst að því að hann jú, svona fluggáfaður maður. Og ég ok, ég verð nú að gera eitthvað til þess að ganga í augunum. Hann ekkert að fara að ganga eftir einhverju sem spila bara píanó allan daginn eða vill bara lesa bækur. Ok, ég hérna, ég skráum bara náttúrufræðibraut í menntaskólanum. Sem ég gerði til þess að ganga í augun á honum. En það var, sem sé... En það lukkaðist. Það lukkaðist. Í augun á honum. Ég gekk í augun á honum og ég með doktorspróf í líf- og læknavísindum í dag. Þannig að þetta hefur gengið upp. Já. Og tölum að þessum, nú allt í þú þannig að breytir kurs og hefur bara fetað þennan veg og trauð síðan, vísindi, og þú ert ekki sko, fástu neitt smottir í, þú hefur verið að rannsaka sko, afgangin hjá blóðbankanum, hvernig nýta má blóðflögur, geturðu sagt okkur aðeins að því að þetta svolítið flókið fyrir svona meðaljón eins og mig, út af hvað gekk þetta? Ég hef varð síðustu 7 árum við stofnfrumur rannsóknir, þar sem ég hef verið að vinna inn í blóðbankanum með mínum leiðbeinanda, dr. Ólafi E. Sigjónssyni, sem er prófessor við Háskólinni Reykjavík. Og ég kem inn 2011 til þessi bara í svona sumarverkefni, þar sem hefur verið að vinna með stofnfrumur sem eru einangraðar úr beinmerg á fullorðnum fólki. Og það er hægt að nota þær til þess að búa til bein og brjósk og fituvefi. Og við erum aðeins að vesna með hvernig er best að vinna með þeirra rannsóknastofunni, hvernig er best að rækta þær upp. Og við förum að hugsa um okkur og áttum okkur náttúrulega á því að við erum í blóðbanka og það alltaf þannig að blóðbankin þarf að eiga nóga öllum efni við, en það stundum erfitt að stjórna því. Og það kemur fyrir og sérstaklega þegar kemur að blóðflögum að það hérna renna út og það ekki hægt að ráða við það. En það náttúrulega mjög leiðilegt að þurfa að henda því þeim efni við sem búið að gefa. Þannig við fórum að vinna með það og náðum að þróa tækni þar sem að þessi afgangshluti frá blóðbankanum nýttur til að rækta upp stofnfrumur með aðferðum þar sem engar dýraafurðir eru notaðar. Þetta alveg einstakt, það ekki? Þetta alveg magna. Var einhverjum búin að detta þetta í hug áður? Já, við erum ekki fyrsti rannsóknarvísindahópurinn til þess að gera það, en við lögðum svo sannarlega okkar á vogaskálarnar í alþjóðasamhengi þegar kemur að því að sýna fram á hvernig þetta virkar og hérna, stýra svolítið vísindum í átt að meiri stöðlun, meiri gæðum. Við viljum gera þetta vel. Og svo stofnuðu við fyrirtæki í framhaldinu á þessu tæki? Og svo stofnuðu við fyrirtæki sem ég hef verið framkvæmdastjóri yfir lengst af. Og það snýst algjörlega þessa tækni, að markaðsetja þessa tækni og nota hana til þess að útbúa vörur og selja þá til rannsóknarhópa og lyfjafyrirtækja og líftæknifyrirtækja allan heim. Og þetta er ekkit annað en frumkvöðla starf, myndur ekki skilgreina þetta svoleiðis eða hvað? Jú, jú, þetta er frumkvöðla starfsemi. Það er náttúrulega eitt að stunda vísindarannsóknar sem er náttúrulega ótrúlega skemmtilegt og gefandi. En að ákveða síðan að taka næsta skref og fara með þær í hagnýtingarfasa, reyna að taka frá því að vera bara ný þekkingi að búa til einhverja áþreifanlega vöru,
hefur verið rosalega skemmtilegt ferli en líka mjög lærdómsríkt. Því að við bæði, ég og Óli erum bara vísindamenn og hérna allir bara að stofna fyrirtæki til þess að reyna að fá peninga fyrir rannsóknir. En svo það náttúrulega miklu, miklu meira. Það bara heill nýr heimur þegar maður stígur inn í frumkvöðlastarf og nýsköpun sem bæði ögrandi en líka mjög gefandi. Og þú hefur verið svolítið á ferð og flugi bara undanfarin ár sem frumkvöðull að segja frá það ekki boðin á ráðstefnur hér og þar og í fyrra varstu kosin bara frumkvöðull ársins af einhverjum samtökum, alheim samtökum kvenna. Jú, ég hérna, þetta hefur vakið gífurlega athygli. Og við höfum bæði vakið mikla athygli fyrir okkar starf hérna innanlands en síðan hefur komið gróvert með líka erlendis. Fólk tekur eftir þessu og þetta er hérna bara mjög spennandi verkefni sem við staðið í. Og ég hef verið mjög hérna lánsum að geta nýtt þetta mér til framdráttar og ferðast víða heim sem fyrirlesari. Af því ég hef ekki bara fengið áhuga á öllum þessu vísindum og að rannsaka frumur og lífið sjálft sem náttúrulega alveg ótrúlegt að fá að gera en líka sagt mér ofan í nýsköpunum umhverju og hvernig tökum við þessa gífurlegu þekkingu sem er að verða til og búum til vörur úr þeim eða þjónustu sem kemst í hendur neytenda. Og þannig hef ég við að mér náttúrulega mjög mikið þekkingu sem ég hef svo komið áfram í gegnum fyrirlestra í hérna bara já, ég farið til Indlands mikið og hérna ekki mikið, einu sinni til Indlands mikið til Bandaríkjana og hérna Kanada og svo var ég hérna í fyrra á þessari Ítalíu í þessari ráðstefnu og þar voru heimssamtök kvenna í nýsköpun sem veittu mér þennan heiður að velja mig sem frumkvöðul ársins 2017 og ég reyndar í tvö ár sko þannig ég í ár líka. Fylgja þessu einhverjar kvaðir eða svona að vera þessi frumkvöðul í tvö ár eftir þá að fara á fleiri ráðstefnur segja meira frá eða Nei, það eru engar kvaðir sem að fylgja annað en það að næsta svona ráðstefna, hún verður haldin hérna á Íslandi. Já, það flott. Það sem fer til sigurvegarans hérna ráðstefnan og það samtök kvenna í nýsköpun eða kvenn sem eru leitt af henni Elinóru sem að standa í rauninni fyrir þessari ráðstefnu svo. Sem verður þá hér á næsta ári? Hún verður hérna næsta ári og við erum að fara bara í alla skipulagningu í haust. Spennandi. Og það væri náttúrulega mjög gaman að geta fengið öll samtök kvenna í atvinnulífinu, hvort eins og það eru félag kvenna í atvinnulífinu. Ég náttúrulega nýsköpunnefndinni þar núna og ungar athafnakonur og fleira til að sameinast og gera bara virkilega frumkvöðla veistlu hérna á Íslanda næsta ári. Það verður spennandi að fylgjast með því. En svo verður við aðeins að koma að því sem þú ert að fara að byrja að gera núna. Þú ert að skipta um vettvang. Já, mikið rétt. Ég hef verið og leitt áfram Platum líftækni sem er fyrirtæki mitt síðustu ár og lagt hug og hjarta í það. En svo fann ég það í voru að hérna, ég er búin að byggja gífurlega flott teimi með mér, ótrúlega flott fólk sem hefur verið að starfa með mér. En núna var kannski komin tími fyrir mig að prófa bara eitthvað nýtt. Og ég er að fara að hefja störf sem vörustjóri hjá íslensku lífifyrirtæki sem heitir Florialis. Og ég hef störf þar í ágúst. Og þetta er alveg gífurlega spennandi fyrirtæki. Það er að markasetja lækningavörur og lyf sem að eru skráði í sérlyfjaskrá og fleira, en byggja á jurtum og jurtaútráttum. Búið að sannreina þau og rannsaka og þú ert meira sem með sýnishorn? Já, ég er með sýnishorn. Það eru komnar út sjö vörur sem að fást í öllum apotekum á landinu án lyfseðils. Og þetta eru vörur sem segir byggja jurtaútráttum en hafa verið samþykktar af lyfja yfirvöldum, bæði evróskum lyfja yfirvöldum og íslenskum fyrir sannreinda virkni. Og ég er til dæmis með eina mjög vinsala vöru hérna sem heitir Rosonia. Þetta er svona fróða sem maður er með innihaldi morgunrós og hún dregur úr kláða og óþægindum á kynfærasvæði kvenna. Á ytra svæðinu. Eitthvað sem maður aldrei talað um. Eitthvað sem er aldrei talað um en mjög margar konur þekkja á öllum aldri, ekki bara tengslu við tíðakvör sem kemur á þá, en líka konur sem hafa kannski vandrað með batnagnir eða fleira eða hafa einhver sár eða sýkingar, að þá er þetta, slær þetta á kláða og meðhandlar það, þetta er líka mjög rakagefandi. Og svo er einu mjög vinsalvara líka sem heitir Smaronia, að þetta er gel sem maður setur upp í leggöngin til þess að draga úr leggöngu þurki og inniheldur rauðsmára. Þetta hefur verið mjög vinsælt ásamt einu lyfi frá okkur sem heitir Lingonia, inniheldur sortuling og það til að meðhöndla hérna,
endurtekna þvagfærasýkingar í konum. Er fókusin svolítið á konur í þessu fyrirtæki? Er það bara tilvílun þetta? Það er bara tilvílun. Þetta er svona fyrsta línan sem hefur verið að koma út, en svo erum við með húðvörulínu líka, við erum með bólukrem, við erum með frunsukrem. Og svo sagðum við frá lífi sem er að koma út í ágúst. Já, svo er að koma út líf sem sé í ágúst byrjun september, sem er fyrsta lausasölu líf á íslensku markaði, sem er gegn vægum kvíða og svefnvandamálum. Og heitir Sefitút. Þetta er hérna til sem meðanlega sé svona vægari kvíða og vægari svefnvandamál sem mjög margir hérna get stríða við og geta þá kannski reynt að meðanlega sín einkenni á meðan þau eru þá á frumstigi. En svo að sjálfsögðu leitar fólk til læknis ef einkenni eru mikil. Veistu það, við þurfum að hafa heilan þátt með seinna bara því að það er svo margt sem við þurfum að ræða en tíminn er hlaupin frá okkur. Eitthvað svona að lokum sem er langar að segja okkur frá eða ertu bara spennt að byrja svo eftir sumarfrí í nýja starfinu? Ég er alltaf gífulega spennt að byrja í nýja starfinu en ég er líka mjög spennt að halda áfram vinna sem fyrirlesari. Já. Ég hef verið bókuð núna erlendis nánast út árið líka með fyrirlestra. Hefur einhver tíma til að sinna starfinu út alltaf einhvers staðar halda fyrirlestra? Já, já, maður hérna finnur þessa fínu línu en ég hef núna verið að einbeita mig líka bara því að sinna fjölskyldinni og sjálfri mér og muna eftir því. Já, að drekki sér ekki í vinnu þó maður njóti hennar. En frábært, takk fyrir að gefa þér tíma til að koma til okkar og gangi þér vel. Já, takk fyrir.